Bon, prome cu esey mi mester bisa cu e Seatrade di aña aki nan compara cu aña pasa cu ta e prome Seatrade cu bo ta participa fisicamente, ya, e aña aki ta mucho mas miho. Aña pasa nos tin mas o menos un 3000 participante, cu ta un derde deel di loke normalmente bo tin participacion. E aña aki nan ta mas o menos un 80%, son 8000 participante. Dus ja, y nan bo ta wak hopi back na normalidad y ta un bon feeling cu bo por topa tur e partners nan, tur e persona cu bo conoce den industria y bo por ja, share, intercambia, negocia, conversa y comparti idea nan. Dus esey sigur tabata hopi bon mes. Y ja, y naturalmente intencion ta pa bo topa e cruise lines nan y nan sigur nos tin bon meetings nan cu e cruise lines nan mas importante, incluyendo Carnival Cruise Lines, Royal Caribbean, MSC, cruise line mas chikito manera MS, manera Azamara y diferente otro tipo di cruise lines tambe. Anto, e feedback ta sumamente bon. Nos ta cu 2022 den recuperacion pa loke ta cantidad di calls y a caba nos ta cu aña aki na cantidad ya ta normalisa compara cu 2019, pero loke nos mester desaroya awor aki ta bastante e ocupacion di cada barco. Anto, na unda cu nos ta bay wak awor cuanto awor lo por sigui subi pa aña aki. Ya pa otro aña ya nos ta cu 2023 mucho mas normal. Y ja, manera bisa caba feedback, guest satisfaction, nan ta sumamente bon, Aruba ta rank hopi bon entre mihor puerto nan den region. Y esey ta un bon feeling y sigur aprecio tambe di cruise lines cu Aruba a coopera pa por reinicia e industria na desde aña pasa na juni caba. Un banda ta depende hopi riba loke nos ta haci, riba stay over part di industria, dus loke ATA ta haciendo pa loke ta campaña nan, cu nos tin den diferente mercado nan, especialmente e mercado norteamericano, cu ta un mercado importante pa linea di crucero, pero nos ta haciendo mas tanto di parti di cruise y parti di trade marketing. Y eigenlijk e relacion cu e linea di crucero, cu tur ehecutivo di crucero ta di suma importancia. Dus participacion den tipo di conferencia, manera esaki, y tin meetings regularmente cu nan, tin e linea di comunicacion semper habri, ta hopi importante. Na momento cu nan bay crea itinerario nan pa nan linea nan pa nan barco nan di crucero, bo kier pa Aruba ta top of mind, cu nan por inclui Aruba den itinerario nan cu nan ta crea. Dus esey ta un parti clave den loke ta logra desaroya e industria pa Aruba di crucero positivamente. Bon, debi na pandemia nan bo no wak hopi crucero nan nobo, bo ta wak eigenlijk crucero nan nobo cu no a cuminsa ainda, por ehempel un Virgin of un Ritz-Carlton Yacht Collection, anto crucero nos ta tin contacto cu nan caba, nos ta riba itinerario cu nan caba, pero ja, door di pandemia esey a keda un tiki on hold y awor cu nos a re-engage back cu nan, anto esey sigur un bon feeling cu nan ta wak Aruba como un pieza clave den parti di region Zuid y sigur trahando hopi di cerca cu Bonaire y Corsou, nos por wak e ora den stand aki nan, ta hopi importante cu nos por e ora haci mayor esfuerso posibel pa por logra atrae na parti zuid di Caribe. Y di eynan sigur sigur ta tin un bon contacto y linea na manera menciona caba, Azamara ta un linea cu recientemente tabata parti di Royal Caribbean, pero recientemente bira independiente. Dus sigur sigur ta hopi interesa den Aruba y nos ta cu algun perspectiva nan hopi interesante pa e isla. 2023 ta mustrando hopi prometedor. Bo por bisa cu aña aki 2022 ainda ta un loke nan yama un COVID year, pero ya 2023 nos ta cu hopi mas normalisacion, nos ta cu ya poco poco e tur e linea nan ta nan barco nan tur ta den operacion caba, pero tambe nos ta bay wak e e ocupacion di cada barco ta bay yega back na normal, cual den hopi caso lo mester 100%, den algun caso ta 101, 102, 104%. Dus esey ta e cantidad, manera menciona caba, e cantidad di calls ta loke ta. Nos ta awor 2019, ta net prome cu pandemia ta un aña record, un aña cu Aruba perform hopi bon. Dus ya 2023 nos ta yega nivel y si tur cos bay bon, por ta nos por surpasa 2019. Si nos mester wak ainda, anto con cu bay bin e planning cycle di linea di crucero ainda ta un tiki last minute. Manera bisa, na, normalmente ta planea hopi delanta, pero asina mes ainda nan ta bezig ta cambia itinerario na hopi. Bo tin hopi challenges tan pa loke ta diferente requisito nan cu cada destinacion, cada puerto tin, anto esey ta tuma toch hopi tempo di nan. Pero 2023 sigur sigur ta mustra positivo pa Aruba y ay, nos ta contento di por tende tur bon feedback di nos partners aki nan.